Fi dechrau chwysu balls fi off nawr. Barn. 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 Amhoblogaidd. Mae music Cymraeg i gyd yr un peth. So mae'n gwneud dim byd yn erbyn music Cymraeg. Mae gen i ffrindiau sy'n mewn bandiau Cymraeg sy'n sy really dda. Ond fi jyst yn teimlo fel gyda cerddoriaeth Cymraeg, maen nhw gyd yr un peth. Chi gyda'r solo, chi gyda'r person sy'n canu, chi gyda'r person ar y gitar, chi gyda'r bass a wedyn drums, a fi jyst yn teimlo fel mae gyd jyst yn generic band sy'n jyst yn chwarae'r un fath o cerddoriaeth. So fi'n teimlo fel mae'r cerddoriaeth Cymraeg angen mwy o solo artists sy'n falle'n defnyddio technoleg gyda i greu tunes newydd sy'n gallu bod yn wahanol i bandiau, a bod nhw'n gallu wedyn, er bod nhw'n cael cerddoriaeth yn y cefndir pryd maen nhw'n fyw, maen nhw'n gallu just dawnsio ar y llwyfan a cael hwyl, dangos bod nhw'n cael hwyl, fel bod ni'n cael rhywbeth i wrando i yn ogystal â gwylio ar y llwyfan. So fi'n meddwl mae angen bod cerddoriaeth Cymraeg angen bod yn mwy greiddiol, yn lle just the same old shit. O, well gennau'r gogledd na de. Well gennau'r gogledd na de oherwydd yn y gogledd bod gen ni mynyddoedd, so gen ni yr Wyddfa, a gen chi Pen y Fan, ma' hwnna'n bryn di hwnna, dim. Gen ni traethau lot gwell yn y gogledd na beth gen chi fan de. Gen ni Harlech, gen ni Porthmadog, gen ni Pen Llŷn a gen ni Sir Fôn, gen ni Llandudno a Conwy. Gen chi'r Gower, gen chi Sir Benfro, ond gen ni cestyll lot gwell yn y gogledd. Gen ni Harlech, gen ni Dolbadarn, wedyn gen ni Caernarfon a gen chi Caerdydd a Caerffili. Ddim cystal. Wedyn, trefi lot neisiach yn ein gogledd. Felly gen i Portmeirion a gen chi Port Talbot. Dyna ni. Dyna pam well gen i gogledd dros y de. Mae bod yn sengl yn well na bod mewn perthynas. Pam byse rhywun wir moyn bod mewn perthynas pan mae bywyd sengl lot gwell? Sdim rhaid i chi dibynnu ar neb arall, dim ond eich schedule eich hun mae rhaid chi dilyn, chi'n cael dewis lle i fwyta, be i watcho ar teledu a dim dibynnu ar neb arall. A peidiwch i fynd dechrau fi ar passwords Netflix. Peidiwch rannu nhw. Dwi ddim yn syniad da. Hefyd, o ran eich schedule chi, allwch chi wneud be bynnag chi moyn. Dim beirniadaeth o neb. Allwch chi eistedd yn eich pyjamas ar y soffa trwy'r dydd a neb arall yn aros amdanoch chi, achos chi'n byw'ch bywyd ar gyfer chi. A dyw bywyd sengl ddim yn peth unig. Chi dal yn gallu mynd mas, chi'n gallu ffocysu ar eich perthnasau efo ffrindiau, bach o casual dating, Tinder, peth gorau erioed. Hefyd, be am caru'ch hun? A os chi methu caru'ch hun, sut ydych chi fod caru rhywun arall? So, bywyd sengl, bywyd rhydd, bywyd gwell, bywyd cariad. Cytuno? Anghytuno? Gadewch ni wybod.